Hey guys, sawuze sithi sihlelele lapha kule internet kumnandi sihlekele ububhanxa. Gqi ezazimenqa zabantu ziwoke, hleli nje offended na into engenamsebenzi. Hayi ndonele up to here mina ngo. Sawungonwabi ekuhlaleni ngabathakathi. Siphinde singonwabi na online ngenxa yabantu abakhule bezimpimpi zikamisa omkhulu bebhala abangcolayo nasesikolweni. Ndithe apha fonini yo lamajita asetransit abulise ngathi ayaxabana and futhi bengaxoki. Uthi uzihambele emall fonini gqise ekhala Haybo Khey. Qonde kusechill Mzwamadoda kusewaterfront apha uyasjongisa ngeziweyi. Akhonto apho ke Haybo phola nyana kajwarha. Hayi ke bafuna uhlafuna ngamazinyo fondini. Yo abantu basesisky ngozenza clever. Iwes bandihloniphile bandithe transit kanjalo noba Transkei but ke Transkei fondini tech. Yayifoma okanye yayicurrent okusalayo bandithe Transkei yazi bandithetha ngantoni. Uba uyazi afu tech boma mawuthini fondini awuzofunzwa ndimi history yale country. But ke wethu guys ngabantu nabo manje ke aba noma bawoku ke abazude bangathandwa ugqibeleni.